Ini tadi dari laporan warga. Jadi dari Sering sampai Taman Akasi ini ada sekitar 8 pohon yang terdampak pada jalan. Terdampak dari angin kencang, bukan puting beliung ya, ini angin kencang. Sehingga warga yang melintas dari arah utara ke selatan ini terdampak pohon tumbang. Untuk penanganan sudah ditangani dari petugas BPBD maupun terkait Polsek setempat dan DLHK, juga dari beberapa unsur yang membantu untuk evakuasi pohon tumbang. Apakah ada korban ini tadi? Untuk korban tadi sempat ada motor yang terdampak, cuman hanya luka ringan. Jadi alhamdulillah sudah terevakuasi sore tadi. Berarti untuk saat ini untuk penanganan sudah clear ini ya? Alhamdulillah sudah selesai dan tinggal pembersihan dari pihak DLHK untuk besok pagi dikondisikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini tadi dari laporan warga. Jadi dari Sering sampai Taman Akasi ini ada sekitar 8 pohon yang terdampak pada jalan. Terdampak dari angin kencang, bukan puting beliung ya, ini angin kencang. Sehingga warga yang melintas dari arah utara ke selatan ini terdampak pohon tumbang. Untuk penanganan sudah ditangani dari petugas BPBD maupun terkait Polsek setempat dan DLHK, juga dari beberapa unsur yang membantu untuk evakuasi pohon tumbang. Apakah ada korban ini tadi? Untuk korban tadi sempat ada motor yang terdampak, cuman hanya luka ringan. Jadi alhamdulillah sudah terevakuasi sore tadi. Berarti untuk saat ini untuk penanganan sudah clear ini ya? Alhamdulillah sudah selesai dan tinggal pembersihan dari pihak DLHK untuk besok pagi dikondisikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Dengarkan berita bersuara. Klik fitur text to speech di inews.id.